Le sourire est en fleurs sur les lèvres des belles, dans la saison d'avril et des robes nouvelles. Salut, au ruban clair, guimpe et col brodé, bonnet aérien, toute la panoplie, révélant le bon goût d'une femme accomplie, traîne sur les fauteuils. Les tiroirs sont vidés. C'est la fin d'un grand deuil. La veuve blanche et rose travaille avec lenteur à sa métamorphose. Elle est toute rêveuse en se déshabillant. Un vague souvenir de ses douleurs passées mêle un papillon noir à ses riches pensées, essaim de pourpre d'or qui va s'éparpillant. Je puis donc reléguer dans le fond d'une armoire ce long châle funèbre et cette robe noire qui me gêne le cœur depuis 14 mois. Si le deuil est le phare des blondes, je suis brune. Les veuves d'aujourd'hui, j'en connais, mais pas une, ayant porté si jeune une aussi lourde croix. Ah, j'aurais préféré l'air et le cilice aux lois de l'étiquette, à l'irritant supplice d'endosser tous les jours l'austère mérinos. Dire que j'ai porté des gants de philoselle, que j'avais de faux airs de vieille demoiselle, dont la chair hystérique a séché sur les os. Non, jamais Vélida, la prêtresse des Gaules, n'a dû voir ruisseler sur ses blanches épaules sa grande chevelure à flots plus abondants. Et, sans trop me flatter, j'ai vraiment peine à croire que mon piano des rares est un clavier d'ivoire, d'un ordre aussi parfait que mes 32 dents. Quand je songe au défunt, c'était un galant homme, un peu mûr, un peu chauve, érudit, mais en somme, offrant à l'analyse un type assez banal. Un de ces beaux diseurs précieux et vulgaires, écoutant leurs paroles et ne se doutant guère qu'ils n'ont jamais pensé plus haut que leur journal. Ma première jeunesse était mes alliés. J'ai dû vivre ainsi qu'une fleur repliée. Je crois, en vérité, que 19 fois sur 20, faire choix d'un mari dans un siècle de prose, c'est vouloir essayer d'un piètre virtuose dont le doigt lourd profane un instrument divin. Aussi facilement qu'un chapitre d'histoire, son image aux 2/3 s'en va de ma mémoire. C'est une vague estompe, pastel affaibli, et je retrouve à peine au fond de ma pensée un relief indécis de médailles effacées, un profil incertain qui se perd dans l'oubli. Sa demeure dernière est au Père-Lachaise, sous le sable peigné d'un parterre à l'anglaise. J'y fais planter des fleurs des pays inconnus. L'hiver comme l'été, son boulingrin verdoie. Le sophore à pleureur du Japon s'y déploie. Enfin, c'est un des morts les mieux entretenus.